Moin. Nuussuup nalunaaquttap 07.11. Arfineq-qeqqanut iterpoq. Oh my God. Tupaqaanga. Susoqarsimasoq una? Oh my God. Ataata, nuutsimava? Uu, misiaqqalihat. Immaqa. Mumunut. Ei, sumissa. Uani. Juussiaqqami. Ja. Jingle bell. Ding dong. Anaana. Mikituaqaaq. Qaqagu ammaassagatta. Ittuk itersariartorniakkit. Oqarlutit. Illit. Illit. Illit ata. Sanasimasuukuat. Sanapassakkagut. Una uagut viikuluagallu oqimut nisimanuutsissimapput. Atata. Sunaana. Missima. Sum. Qeqqatoorlugu. Nipilertoq. Qeqqatoorlugu. Naavatigut. Iron Man. Hej, juulliaqqamik pilluaritsi. Ullumi juulliararpoq. Juullimik pilluaritsi. Suvugut. Nissimaa alakkalerpoq sumiinnersoq. Ila. Ila uagut anaanaga takugatsigu uaguuna. Ittulu aamma anaanalu unigitsi. Ila. Maaniilluta. Aamma uagut. Aamma Jaanik. Aamma Inalu. Ja, taava Nissimamik takunikuuvugut. Alakkalerpoq. Uanga juullimamik ujarleraluaratta peqanngilaq. Kisianni ujarliilerpugut. Ikani. Aqqussunermut unillit ujarliilerpugut. Immaqa ikani alakkarit. Sumut ikunga? Ikunga qaqqamut. Ujaqqerivimmut. Ujaqqerivimmut. Massakkut maani ujarliilerpugut anillalluta. Hallo. Nå. Soqaraluaq. Ai, kuiga. Taava minguussuummut. Immaqa massakkut pikunga ujaaseqqilaaritta. Ila. Ila. Taava manna ujaqqerivikoq. Suut tungaanukarpugut? Starkinngooq tungaanut. Amma. Happy Jul. Uanga qaqqamut ujaartoq. Uaqilammi. Uteqqippugut. Tassunga naasiit. Ujaqqerivimmut. Sumut. Musa ujarlingaarama oqaasissaarutingajaavissima. Juulimi aamma ujaasinerput suli ingerlavoq. Maannakkut ujaqqerivimmiippugut. Neriuppugut nassaarissallugu ilaa. Ja. Bye bye. Anillit ujaasissuk. Anoqalilaasinga. Uterpugut tusaaseqaat. Ho, ho, ho. Abi. Takuuk. Akinngajaannik. Oh, takuisi. Akinnga. Takuuk. Kammajaannik. Imaaris. Takivi. Ja. Aalaterivoq. Aalaterivoq. Ja! Waa! Waa! Ja! Ui, Pissut. Pissut. Aappassaa. Angakkuartinnginniassaaq qimaappallatta. Qaapallanniarit. Angakkuartinnginniassaagut tuavi. Angakkuartinnginniassaagut. Aputtugut. Yes. Aana. Nipeqaraluarpoq. Qujan ilissilu. Aalaterigaatsi. Misilitassarput. Ullumikkut nuannaarpugut tamaaniikkatta. Isanni. Hej. Hej. Hallo. Hallo. Hej. Hallo. A Merry Christmas and Happy, Happy New Year. Una Kiminngaanniimmi. Una Isamu Ajaakami. Anan. What the? Anan. Anan. 5 millioner. Nå. Akuasoqalersoralugu naamik. Tangapastat. Tassa illanngitsoq. Uangaasumang. Kinaana? Imminut imaatersoq. Tassa kinaluunniit ertuisinnaagami. Taa, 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 taa. Nikolas. Ukua. Nami ukua. Marluk. Una. Ja, taanna. Isamummaa. Atorluarusukkaanni. Wow, naqattaartunga. Qasoruna. Juullernermi. Oo. Angakkuanaanallu suliarimmik. Qautu.